gini dulu dong ke kamera dong. Aja, sip. Bang Arang coba dibuka dikasih lihat ke pemirsa semuanya. Siap. Ini kasih lihat ya arang ini semuanya pakai arang guys. Oh iya, pakai di sini arang nggak nih. pakai kompor gas, semua masih pakai arang. Jualan dari tahun 84, buka Iya. dari jam setengah 5 sampai jam 11 malam. Iya. Kita pakai taksi mana? Taksi Bangka. Bangka aslinya. Udah jualan berapa lama ini di sini? Udah 40 tahunan. Ini lagi ngapain ini? Ini lagi Banyak mau banget pingin, isinya. Bos. Iya, di Tambah banyak ya kalau dikontenin ya? Enggak. Enggak. Oh tapi ini semuanya masih pakai pengembang ya, tapi masih tradisional ya begini ya. Oke ya. Oke deh. For your information aja, ini Sisi pesennya tuh isiannya dikit, makanya segitu doang. Kalau gak malu ber, lihat tuh enyoy banget adonannya, buset. Follow ya foodlogs.ckt. Mantap. Oke, mantap.